بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر الله أكبر الله أكبر. Уважаемый татарин. Татарин min atılgan Molla oğlu davet Allah'a ikev bir okuyuk resimle. Bismillahirrahmanirrahim. Öyle. Allah okuyuk adam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe